Jatahing para déwatané lan para sapta resiné makasami ngrauhang ka genah Ida Sang Darma Sunu. Ring loka sami. Sasampuné para resi makasami rauh irika ring naraka loka. Tumuli ja makasami para déwatané lan para resiné nguncarang puja pangastuti. Ring Dharma Putra Ngastuti. Para resiné nguncarang puja pangastawa, ngalem lan mamuji-muji Maharaja Yudistira. Sagét génjang tan jalaran. Dikanjekan sapta resiné nguncarang japa pangastuti, dong Déwa Ratu Agung, yama lokané magénjongan. Musna kawahi pramangkin. Mawastu ja pramangkin kawahi sané kaébekan antuk panca soroh kasangsarané musna ical. Sang lara bengong ring kayu. Minakadi sang sané nandang kasangsaran ring kawahi, sakadi togogé loluin bengong nyengongak ring kayun. Prabu Yudistira malih. Pamekasnyane kawentenan Ida Sang Darma Wangsa. Suka tanpa wali duka. Sang Darma Sunu kabancarin antuk garjita ledang tanpa wali duhkita. Kabacikan tanpa tanding. Riantukan kaluihan maka miwah kabecikan, tan wenten sane prasida nandingin. Swargane pupunin Ida. Swarga lokane sane luih mautama, tanpa tandingan punika sane puponin Ida Sang Darma Sunu. Ping 9 kalanya becik. Ping 9 kabecikan swarga lokane sane tanpa tandingan punika prasida pikolihang Ida.